Okurugiirira aha batuura, omuhanda nigugaita tauni kanso ya Mayooro hamwe n'egomborora ya Buhanda ngu beitu embeera ei gurimu neyerarikiriza. Reeba motoka ijo ekaija yaagwisa hanu omukazi ariyo aine enda. Hati itwe itwe nk'abantu twashaasha kandi obwe nituteera oburuuru. Kwiha nzaarwa tinkareebaga turakita neeraba omu rukuuto kurukora. Hati ninteekateeka nyowe itwe turi omu Uganda turi omu nsi eha. Omuhanda Gutubereire kare itwe aba boda tubuganemu ebizibu ebyo nawe wabireeba. Nk'oku bagira ngu kyabandiho nikyetamba, omuny'eishengyerokazi ahabwa disiturikiti ya Kitagwenda, Dorothy Nyakato Nzibonera ayakoziremu omurimo nikwo kuronda gureda y'okushara omuhanda ogu. Noshanga bajeti ya sub county ninga y'egomborora eri nkye etarikubaasa kukora obuhanda bwona. Kwonka omuhanda gwa Kitaka ogu nimwijuka ngu nyowe K'okuruga aha waaba nooyambuka nigwambukira owangye Nyanga. Kandi obu gukwambukirayo hatiiya k'okuba noorabamu n'obu naabaire nindonda akaruuru, nimwijuka ngu nkabaraganisa ngu twaba twine ebyoma, kyobwo ninza kukwata omusaara gwangye gw'okwezi gumwe ninga gw'emyezi engahi ngume ninsevingaho kugira ngu hakire na gavumenti ei etahakozire kwonka hakire nfunemu akasente nteeke amajuta omu byoma, ebyoma bishare omuhanda ogu. Omuhanda ogu gwine oburingwa bwa kiromita ikumi. Twire rwose nitutoora eburuuru kwonka kututeerera bakutubiiha bataine eki bakukora kwonka omukazi ogu yaakora eky'amaani nitusiima nitumusiima. Omugandi, Abatuura aba Ntambaazi, Kyenshebashebe, Orushango omu disiturikiti eya Kazo betereire enduuru omu beebembezi baabo barikushaba ngu orutindo rwabo rukorwe ahu bashobangiriirwe n'emishuuburo yaabo kandi omuny'eishengyero ahikire aha rutindo oru yaabaraganisa kurubakorera. Tutungireho miriyoni 35 ningira zahikire nka akawunti ya disiturikiti ahakuba ebaruha ngiine aha so omu sande nk'eibiri turiyo nitumobilizinga eby'okukozesa ebindi ebimotoka nituronda na za karuvatsi. Abatuura nibagira ngu babaire baruhire n'okwambuka amaizi n'obumwe gabatwara nangwa n'okuteganisibwa baaba nibaza akazi okuzaara kyahika aha bakazi. Abakazi tubaire nitubonabona nk'omu kuza kuzaara batwohereza Kazo oburwe ahu oraba oyetoroora tubonabona omu butare mbwenu nitusiima ahabw'ebintu ebi baaza kutukorera hati naitwe twamanya ngu obuheereza bwaba gye munonga. Kwonka nituza kutandika then kuzikuhwaho nitutegyerezamu kakye nibatwongyera nitukozesa ezo mpaka ahu rurahwere. Kwonka twine amatsiko ngu omu bwire butari bwa hare niruza kuba rwatebeekaine abantu bakurabaho. Orutindo oru nirugaita abantu b'Orushango, Kakindo, Kigarama, Ntambaazi abarikuba nibaza Kazo kandi amashomero agarikurenga omuri ataano nigo gari omu myanya egi. Gashakwa Anthony Atwine hamwe na Richard Nahabwe.